kurang sakit Bi sama kita mungkin ada tapi tripod ulang kurang sakit adik kandung aku kurang kawan ramuan bau belaci Tromos ya. Tromos ya. Tromos. Sampai disangkakan matang marapalang belo ujung tali pangabir Enggak ya konten ko ari larari ko mata na malam kita belok kali ujung nyanyi sungguh nyanyi pamulai kabar Tuhan itu
Dale sebuah. Nako mandatnya mandat sabala di soana dan indah jati dendang ala bagandang ala yoraca joka papan yudai kok jadi beko kita marambak kamanurun saya kalamba mendapat talu malah saya banget kok jadi beko badan bakaba meminta ampun mengarang kabar ya orang tak tahu apa bahasa bulian Tuhan bangga orang nambah bandang kesawali si potong di hati batu carito orang koma bakabakan badan jemato ndak mali tuto guru kami ndak tahu baburu kepada mata rapi laluso walang kaki tertembak tantang kepalanya Kaba guru lalu kepala ngajar sadar tangguang dapirin mati alam sama nuri kuno bilang di kotolasi kata sisinya di ruang lantai kami bilang sadar nada kaya ukuran apa dari pagi orang abadi ladu kamu warung ya seri api malah carito masuk hari betapa malam Tuhan Siriana kepala desa nikah tetangko jora jalo Siriabi film gitu kejadian nyola dia kandung masih sienadu apa yang lalai kacau di mana jalur putih kau barang yo kaki sabui kato nama anak tanang nuduh sampai Ito sabui gala jo namo dietong ya rusun jo nagari rusun nagari kok dibilang tak jadi mana di pesisir lengayang namo kecamatan dibilang sampai kejadian dalam daerah tapi yang tinggi di talang sampai tak jadinya di itu nggak kasau tapi walaupun saya katakan itu masuk di dunia kenal talang sampai malah kejadiannya dari talang simpang kadodong di dalam ado simpang tigo yo bedo kato kota dorong naye jo batin menyakitnya
Into sabui maladala jo namo dietong namo malapalat punyo agak di dalam kampung inyo tabiang tinggi kalau dibilang indah na lain rang imbauan indah na nasiang dorang panggilkan siapa namo sehari-hari si kombat namo bayi mahuan Tuhan. Si kombat namo malabai imbauan agak saja si kombat tadi kalau nyoi dalam kampung penghidupan dalam nagari sado indah sado de inyo sado lai sado de urang Kurun tangde taruko angui basa dadape dosa lang tenggang na urang solo sulayo bacawe sarili pinggang di marang kampung kapicayo basa letiro alisiang dibilang malah si kombat tadi tandonyo itu kurang mana tando penghidupan gak merasil agak saja tinggal di kampung inyo dak tinggal jo ayahnya inyo dak tinggal dojo bapaknya oh tinggal jo mama gaya inyo Tuhan. Ya aku karajo malah sehari-hari saja mulai malah tamat SMP ndak ada do menyambung lagi urang menyambung ke SMA naninyo indak do kawas sambung sebab dia nasib malang yo. Kalau karajo sehari-hari membantu tuma magae inyo menolong gae tuma mencari piti membali barit tiap hari agak si kombat mati hari menyabi rupui yo mai karajo nyo Tuhan. Manyapi rumpui tuma karajionyo baitu bana mala nasi padangyo adola pado tuma satu hari atta malang inyo atta lamujo sadang de inyo mala si kombat tadi hari sadang jam dua balik nyopai menyabi rumpui agak jok kereta untuk buru baitu bana saritu ladape larumpui tuma disabinyo kamanonyo kamanya biumpui iyo kakapo malamu dia kambang antaro kapo jokoto baru jabatan basi antaronyo kamai mo mama de tantu joma gae yoma babasa pulo Tuhan. Otape diari melayang satu ladape dinyo rupui sekarung sanang hatinya dak tabado dak tanggung go sanang hatinya kadape bari reko patang hari itu manurui panganannya manyabi rumpui magabaso itu lah pulang inyo dari manyabi rumpui dilataan rumpui di kareta urang yo dapai menyabi naninyo di kareta untuk saja de malang dak dape dinyo kaditula mujur dak dape do kadiraya lah malang tibo di si kombat hari hujan semalam tadi de dape hujan turun kotaran air di nalat buang de awak kadang-kadang nanti hari jam 1 siang banana SMP sedang pulang
Kareta mana malai nyo tukini dak tangguang kareta do di dayungnya tando malang tibo di kombat tapi jak lubang nambarai tapacak lubang nambarai kanayana udah diurang yang Lakanai yo anak jadi orang anak SMP baru pulang. Yo agak saja anak SMP bajunya putih lah balu. Siapa anak tu mau orang nekane anak SMP kota baru asalnya dari ayah kalam banamo pie Yusmani RDA Lakanai laupie Melayus maniar niar panggilan tumas sehari-hari agak lainnya tumaniar tadi awak rancongka di nagari awak rangin yang di sekolah satu kanai tumari baca aye bakat tosi upie Yusmaniar buyong dangan bana oh indah pangana doyong menjalankan indah pikiran doang unutkan utak talata yang diampu kaki samo banang jual yang kadang dak jali jangan bona lalu dak jali kami sedang jalan kareta untuk buruk baru nang dayong yang rungkui jawi baru nang bau sombongan terlalu bana indah cali doyong cali bana indah pandang dulu lakumu baju sekolah ngoce tu bana kecilnya anggua batang tubuang dak kata bali baju aku yang Mengangal kata malah niat tadi sinan menjawab malah si buyong kombat onde di kandung jangan bana jangan niat sabananya dah elok dunia citu bana wak kesamu samu sekampung samu di kambang kita tinggal wak ketahu samu tahu kok kanai baju niat kanai baca air dak ada dunia rambut sengaja basasi ambo tuan Allah tidak ada niat namuru niat Madangal kata malah dari kombat tambah panik hati Yusmaniar mengabui malah indah basangajo dak sangajo baayong kece angkini lawasa bocor kini anak mi caca angsi mi caco anak mi kata iti uktan anak salid yang sarok lawi anak pangui yang datang lapu anak budak 9 kali tabui laki di jari yang wengkel laki ditangguh bukirekan kok salah bau buatan bikin tak tahu yang di basarnya lagi yang tak tahu di kareknya yang Menangal kantor kemarin
itu basora pareman banyak berkuai nagadi-gadi ala kecek nagadi-gadi banyak itu lawak sombong mana nak tahu yo untung masih awak nak jali yo kereta untung menyabi umpi baru kaya juang oh sombongan letak lagi wana cuy itu bana kecek ini oh menangah kanto nagadi-gadi kombat indah do babuni lain Geracak kereta tu mah balik pulang satu tiba malainya di rumah agak ditalang taga tinggi tetaga rumpui di halaman kereta tersandar malah tapiknya orang kombat naik ke rumah satu tiba di rumah duduk bayu tanya di polisi tangan tersampai di meja kalau jokan naik buat kamu jo kampung gae lembah bisa deh ya iya mato tuma berare-are cuma nye putih tali nyoco intan putih pangarang jatuh cie jatuh lalu apa bela kali tuntui kama malu dipulangkan itu anak itu pangananya wawak basar semacam itu mencari cucu malah kabamanong mencari kombat kamanangi barunya datang mak gaeknya kalau mak gaek kombat ini sabansat-bansat ni bisa mikin penghidupan oh manenggang cucu pandai duo satu tibo dapik si kombat iyo bertanya lambe-lambe oh dia nak kandung cucu mak gaek nak jo siapa tadi yang bertangka jo siapa naik kombat bala dua toko sakit cucu gaek mangkuk menangis sambil bermanuang curat-curat kalang nak bakit gaek ko ada tubuh nak sakit nak jali ube gaek cari Madangnya madai tu maka bertanya sinan menjawab kombat tadi dangan digaik sabananyo kalau itu nak gaik kanyo madaki kalau yang bukti menurun dalam ketapian sakit dan indah tentu sakit ramut sadonyo nan di dalam gaik maklum lainnya malalai kini tahu bana tu maju hati cucu onde nak kandung sayang juga mungkin bertangkat tadi yang zona lain jodalitkan kebakit gaik cuba curak-curekan nak kandung ini nak jalin puluh gaik pikiran oh barunya sabu itu mah si kombat asa usul kejadian tadi nanti jadi jauh di Yusmani jadi mandanga katojo itu sinan bakato gaik kini nak kandung dangakan bana lejale dan ibu di duyaku nanti duya yang bale syariat palu mamalu kok ikin bana badan awak kok bangsa kita di nagari kalau bahasa anak kandung oh barani dapat Tuhan
kombat kini dengan digawe sabananya nantumpak gawe di badan kita awak mikir secara kini awak bahasa di kampung jo apa balik dipulangkan jo apa malu dituntui kini coy ko gawe sabananya limbayung tumbuh di mumbu kureknya rapi tapi jalan kok lenuni kampung dapat malu dia nagari dan tinggalan bagai Mandangan dan cucu kabajalan sinan bakato gae kini bangeci liau badu lambe onak kandung sayang mak gae nan bajalan kabuyang sawi nan marantau ketombat hilang nenek kaninda kamanaga magai indah kamalarang tapi samatang koba itu lana sanang rantau dijajah lana nyaman kampung katingga bau berpikir ada baru bertanya melihat kombat kini dengan digawe sabananya apa yu rekam berpikirkan lain komodennya orang terjadi dinarami dicaci orang dinaraminya dikece indah tabadodo malu badan kurang banyak nama dangannya tak tanggung orang malik itu kece kombat tadi baru berkata meladai kini leja-leja nak sabananya nak nyaman rantau dijajah nak aman negari tinggal karena kita yang kepai jauh selesaikan dulu urusan zona lain sebelum yang kita merantau ku ada utang kita bayi ada piutang nak diterima mbak itu kece tu mama gaenya menjawab si kombat tadi hilang panganak kabakato apa muka si kolam mak gaenya dengan digae sabananya ambo jo urang mak dak bautang piran dua dak ado doka diterima menjawab gae melagi ninak kandung dengan kebana kok utang dak ado doyong kadibayin piran dua ado kaditerima siniar bautang kasih obat tunggu pian dua niar Tumari magae gatarang hari di si kombat yodang hari magae sabananya soal itu ambo tahu tapi jo apo kali tunggu kamano ambo kamate
nani tuang jangcame nani tuang yung jaraku oso anyo mangko itu magai ado yung adik sana bapak inyo tasabui sampiang juo inyo tasabui yung hebat juo tinggal di mudie pasata luwe na yo tinggal di mudie yo nak pasata luwe itu mana malah kato kini dalam daerah na batang kape yo smati namanya kini mati panggilan sehari-hari kalau nak mati wong natasawi sari lo kari tak nyotaki sari lo lunak tak nyosulu soal buya yang akan dikato tapi manuri yang setahu magai tuya nyo indak doyong nyo kajan ninyo ndak ado do barukun tio hari jarang bana nyo nak mau be orang tak tahu banyak doinyo tapi kalau magai angkini bak barukti tulang daun kaladi raba apa saurang talu kapasa balik lalado sapandai-pandai nak mati menyuruh di magai tetap Aturi inyo nak kemudian talu kece anggai yang nama nyuruh itu bana kato kini sinan bakato malasiko batanga digae sabananya ko iyo kasinan namo basaran namo dak barani do pai sorang tolongan tan di magai itu bana kece kini Jangan dimuyang nak sabananya kok kita kamanuri ini tak bisa pagi-pagi tak lo bisa terlalu sanjo kok kasinan tak siang hari sebabnya mangkok jaro itu kok pagi naknya ku balo itu kok sanjo nak mangkuan tarananya itu lana ketiknya kini tak siang kita barang itulah kato magainya madangalah kato malah dari magai ala kece kombat ini kok itu kece magai tumpah di badan dia mopo dilo kece magai nanamo sadio sadio Yodanga di kombat yo nak sabananyo besok siang nak kita barangke jam 10 yang kita pai baik tu mana kece inyo lekok kamungkin yo kereta untuk nanggo Yodanga digae tu masa bananyo kalau tumpah di badan kok kapai awak kasinan indak bonda kita indak bonda bergaulan mulai adu kopi jamonda besok kawan mulai adu kawan sireni kawan badan kopi jamonda laogai Kona ari bari Hari bertambah malah api hari lapatang sepatang itu tiba orang membagi rumpui lagi jua rumpui nadape hari patang malah nyola mandi sudah mandi ganti pakaian
sila masak di madai laka makan kombat juga Ayahku ditabangku berapa bamban tersandar di ujungnya nasi disuuk tulang lama bunga pir yang cunia dua di Ya bunga piring melacun lu sudah makannya sudah minum mari malam itu matonan indah dota lalokan ampe kiri ampe ke kanan mampe ampean badan melambui-lambuian kaki tak badan indah tabado ibu dek kato nier nasi amangnya bakal lo ibu maniti kayu na pantai disangko bungo tanjung yu kironya bungo kalu udang badare jatuh bungo lalu kata damangnya tak cinta ibu tak ampe tangan kalate disangko niar nalati kiro badan tagol yang seorang paulai sama jo ayam atau gaya Nyawai lasanyo tuma ayam atau baik tu mana malanyo kini de untung tuma takadiala ala nasi yang canonyo hari ala bakuku bunyi ayam ala bakicu bunyi murai dua kali ayam berkuku anu siang hari di ayam dua kali murai berpicu anu siang hari di murai aku tandonyo hari siang salampiang surau jamu saji samo batabut kaduonyo taburo matuari tabi katalang luyana Oladi jayo Hari pagi malah sesiang itu sesudah si kombat mandi lagi baju nanelo saya elo pakaiannya seranca-ranca baju pakai panumo cie lagi Turut kawan yo kini minta antahan yo sobat samogadang menuri sirendi ke rumahnya yo kamu dia lubuat tanah Oke di sinan karitanyo rupanya rendi ndak di rumahnya sadang di subarang mulai di Nyo sadang di ilie malah kece amaknya sadang di baru tuma badan sirendi di rumah abang nyo kini di rumah iril main-main itu bana malah nyo kini
Odipuri langsung malanyo kasinan Sato tiboinyo disinan Nalun sirendi dona batanyo Naniril batanyo lolu O ako tanyo malayo tadi Oneko batangas kalana Apo sabar datang kamari Gak lain bana mo jali Gak lain cami tuma mo pandangi Jangan dia pengesabanannya Tumpak ibadah diri aku Datang kamari Manamu isi di mana Gak meminjam modal rencana Nanamu kapai ketalu Jomak daik cuy tuana Malah kini baru bertanya Malah tadi tujuan pekatalu Onyo sampaikan di kombat kasadonyo saja mulu awas sampai akhirnya ala kecil mulai tadi kok itu yang badai dan kata jadi kok itu dia ngetas suok jangan saudara dia kayak Jonda apa ngapa ya itu bana malah kecil ini baola onda yodi bukti baru Onda bang di enak bau minyak nyolapan tu mata dia bang isi balik karena bang dari sungai Tunu aduh perlu pagi-pagi rapol teng minyak cuma kita ini pakai dari yang bersari kini namanya dak perlu doang pikiran Ladape kato dan coy itu kato sudah yang salah seindah risiko dari padamu sana hati sila kombat tadi di raja on dari seorang yosor pada datang dari talang babayiku ulang kasih kombat manamui Magai inyo kabarangke Mamutan dekat wangai Hari bertambah rumah tinggi ruponyo malah sibo di rumah Magai kaninyo alas siap Yok ini ceko gae sabananya Mari barang badan kita Coy tuan malah kini Dibawa kawan seorang lain Kawan baru naik onda Rencana beko kagak pulang Nah seorang kama bawa mak gae babalik Nah seorang ma bawa onda skupi pulang Anta kombat ke malam sinan Baik tuana malah keke Indah dibilang lo lelang mubana Indah dirantang lo panjang bana Kala barang kita badan inyo Ketinggalan letabin tinggi Ketuju ke pasar kampang Tak tabadola ibu hati Malu di kawan sama ladang Lalapenyo dari tuma pasar kampang Anda majalan kasih putih Duduk anta taman seorang namun lo puri di bapikir kasih putih jauh juang air kasuo simpang yang para sapantun utang dak babayi lai dan seindah Ya onda bertambah jauh Nasuranti indah dibilang Yo dietong tarata lampu Ganyorati bukit tarata Manuru nara ketalu Sari kasimpang koto talu
Tarik kamu dia tuma badan inyo Satu tibu inyo dimudi Ada lepai yo magai nyo tarik ke rumah mardi Ba itu bananya kini ruponyo mardi Dan di rumah sadang mengambil tanwit Masuk ke kardus kesadonyo Kamanyua talu rencanakan dua samang Laba kabek-kabek melayu kardus talu Itu mana melayu kini mencari kakak dan ibu Mencari kakak nala datang tak tanggung sana hatinya Lanai malat kombat jo magai 100 jo kawan nabadu Batanyo mati di sinan di talani batang dilatang laki di daun di jilati salabana Uniko datang dak magi kabado kat kamari Menjawab laliyo malah magai kombat kini di tala batang yuna si jilatang laki di daun di jilati mangkok kesasa uni datang nampara lubang agakkan pengalat dulu malah dia terumah ayat yang didininya Lasamo minum bersama-sama Sudah minum bekat itu baru bertanya Mardisi Danga di uni sabananyo madanga kece uni tadi gak jame yang mau mananga napo banani natayadi madanga lakato tanyo mardi sinan menjawab mula malai kombat aiko kamanat kanang Olah dapet caci dari kepatang Lalu caci di anak dari orang anak SMP Kota baru dia Yo baru bakato malah madaiknya dek kombat cucu gae kece lah kawan angko yo ngai bana kok kabai ang yo mudo bana cucu bana kece yo cubo kece an yo nanta jadi saja diawa sampai hati bana lagi nyo nak jale beko jalan kanyo cari apa nak paralu nyo buwe nyo kok ibu kok tiga yo pasangan itu bana kecil gae baru si kombat percaya itu saja diawal sampai hatinya saja diawal kejadian nyodanga di mati elo pandangan kecil dari mama kini itu yang sabananya kok itu ni nanti jadi biar babalik gae anggap kawan ko puyong malam ko ditagwa ko na